Imwe sya ndongoi kauntinĩ ya Lamu nĩsyaumanĩa vanene ũneeni wa seneta wa Nyeri Waome Wamatinga kũatĩanĩa na ĩvithũkĩa ya oyu mĩtũkĩ isionĩ sya Lamu. Vala nthĩnĩ wa mbunge ya Senate, seneta ũũ nawetie kana ũvithũkĩi ũũ ti wa ĩkundi ya ĩmaamai ya Al-Shabab, ĩndĩ nĩ wa ngavana wa kaunti ĩsu Issa Timami wa kwenda kana kũkuthwa mbaĩ ya Ĩkũyũ ĩla yĩkalaa kauntinĩ ĩsu. Maineena kauntinĩ ya Mombasa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya Kiislamu, SUPKEM, Sheikh Mukhtar Kitami, ndongoi ii nĩsyaweta kana ũneeni wa ndongoi ii ti wa w'o na kana nũtonya kũete mũaanĩko kwĩ mbaĩ kĩvathũkany'o ila syĩkalaa kauntinĩ ĩsu ya Lamu. Angelina Musee na maũvoo aa. Ndongoi ii nĩkũweta kana ũneeni wa seneta wa kaunti ya Nyeri Wahome Wamatinga kana ti wa w'o na kana ũvanĩtwe kũaany'a mbaĩ kĩvathũkany'o na ila syĩkalaa kauntinĩ ĩsu ya Lamu. Maneno haya ambayo yamezungumzwa na Senator Wamatinga ni maneno ambayo hayana ukweli na ni maneno ambayo yamelengwa kuleta husma baina ya makabila tofauti yaliyoko ndani ya Lamu County, na haswa yanamaanisha kwamba matukio haya yanaongozwa na gavana wa Lamu akiwa anaungwa mkono na makabila asili ya kaunti hiyo. Sisi kama viongozi wa Lamu tunataka kusema kwamba hayo ni maneno ambayo hayana ukweli, ni maneno yamezungumzwa kwa nia mbaya na ni maneno ambayo yana malengo mabaya dhidi ya jamii asili za watu wa Lamu. Ĩngĩ nĩmaweta kana ũũ nĩ ũteti ũla ũvanĩtwe kũmwanangĩa ĩsyĩtwa ngavana wa kaunti ĩsu, Issa Timami, vate na ũkũsĩ wa kwĩana. Twamwambia, twajua huyu ni gatekeeper. Politician ni gatekeeper. Yeye angalia 2023. Ataka azungumza maneno loose tongue, ambayo kwamba athari yake ni mbaya sana, kwa kumsaliti gavana wetu bila ya ushahidi wowote, tena amsaliti mahali ambapo gavana yeye mwenyewe hawezi kwenda kutoa ushahidi, wala hana ushahidi wowote. Ndongoi ii nĩsyaweta kana ũvithũkĩi wa ũmaamai kauntinĩ ya Lamu nĩwĩthĩĩtwe wĩ thĩna mũnene, na kana ndongoi nĩsyaĩlĩte kũeka kũlikya maũndũ ma ũteti na kũmantha nzĩa sya kũkitana na maũndũ ma ũmaamai, kũĩkĩĩthya kana ũsesei kwĩ ekali ma Lamu nĩwakwatĩkana. Kwamba Lamu, North Eastern, wana boda na Somalia, na shida iko ya terrorism. Hatutaki politicians wajaribu kurusha boli kwa watu wengine. Hili si jambo geni, na wasijaribu kumweka gavana wetu, kumtia doa gavana wetu. Amekaa na jamii zote kwa amani. Tangu leo sisi wenye ng'ombe hatuwezi kuingia kwenye msitu wetu kwa sababu ya jina la terrorism. Tumekatwa miguu, uchumi wetu umekuwa hauna maana yoyote. Barabara hatuwezi kutembea tunavyotaka sisi. Leo barabara ya Kiunga mpaka leo imefungwa. Kuna kuuawa sampuli gani zaidi ya hivi inavyoendelea? Kavindanĩ kau nĩmaweta kana ve na vata wa mũvĩa wa ũsesei kũlikĩlĩla katĩ na kũmina ũvithũkĩi wa ũmaamai na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene kwĩ ekali ma kaunti ĩsu. Tumefanywa masikini, tumefanywa masikini katika miji yetu. Imekuja serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuangalia vipi itatutatulia. Wale mahasidi wataka kutuendeleza sisi tubaki kuwa masikini, wamekuwa wameisimama wakianza Senate House. Sisi twaelewa mdomo wa Matinga si wake, ni mdomo wa watu walioko nyuma na baadhi walioko Lamu. Hii ni mipango yataka kutumeza sisi makabila madogo. Hakuna jambo lolote. Hii ni mipango wanakutana ili kuhakikisha kuwa vipi tutaweza kuimiliki ile Lamu County. Na sisi twawaambia, hilo halitopatikana abadan. Tutaenda pahala popote mpaka koti ya ulimwengu. Ũũ nĩ ĩtina wa imamai sya Al-Shabab kũvithũkĩa kĩsio kya Withu kwĩ Wakatatũ, vala mũsungi wa sukulu wa mũsingi wa Majembeni ũnaũaiwe, na nyũmba mũonza kĩsionĩ kĩu kũkwatw'a mwaki na kũtia ene nthĩ mate na mawĩkalo. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.